Og þá er eftir einn fyrirlestur í dag. Tíminn hefur nú aðeins hérna liðið hratt en það nátt þannig þegar spennandi efni í boði. Og það bara Kristína Fast sem að á eftir að flytja okkur hér erindi. Kristína, I will welcome you here to this conference and sorry for the delay in our schedule. That's normal. Welcome. I would have been surprised if I had started at 5, so that's okay. So many thanks for the invitation to present the results on prion strains today here, and also in the second part of the talk to give you an overview of the project which address the or which uses the Icelandic scrappy situation. And but before I start, I would like to introduce myself first. My name is Christine Fast. I'm a veterinary pathologist working at the Friedrich Loeffler Institute on the Isle of Reims in Germany. And the Friedrich Loeffler Institute is the federal research institute for animal health in Germany, and wherein I'm the head of the German National Reference Laboratory for Transmissible Spongiform Encephalopathies, which includes, of course, scrapie as well. Hannah Sjáva, hún sem sagt að vinna hjá Ríkisstofnun sem heitir Friedrich Loeffler Institut í Þýskalandi og hún er hér dýrlæknir sérhæfður almennt og hún leiðir sérslega eða hún er rannsóknarstofu stjórnandi, stjóri, einlega þess þessara rannsóknarstofu sem sérhæfir sig á príonsjúkdóma innan stofnsins þarna fyrir Loeffler Institut í kringum bara alla príonsjúkdóma sem koma fyrir. Okay. In 1982, Poussinel uses the protein-only hypothesis to describe the pathological prion protein as the causative agent of prion diseases. And this hypothesis states that the pathological prion protein, which we also call PRPSC, induce the conversion of the host-encoded cellular prion protein, which is a physiological protein within almost every cell, which is converted by the pathological isoform, and the pathological isoform has an increased resistance to an enzymatic digestion, physical and chemical treatment, which leads to a high tenacity in the environment of pathological prion protein. Já, hérna kemur hún einlega með útskýringu hvað í rauninni ríða eða hvað prion sjúkdómar. Og það var þegar 1985 að maður bara gerir ráðskerir að smittefni væri rauninni prótein sem svo kallað prion prótein sem hluti af líkamannum eins og við heyrum áður og að þetta prótein sé bara einlíka aflagað með að við hefur ekki það útkoman af því. Og vandamálið við þetta smittefni að þetta bara mjög seigt og en ég varla hægt að breyta því í gegnum einhver hjálpaefni eða einhver kannski upphitun eða hvað sem þetta einnig að varðveitist þess vegna mjög, mjög lengi í umhverfinu. Okay. Prion diseases affects a lot of animals, that is scrapie in sheep and goat, bees in cattle, which is also transmissible to cats, men, goats, and experimentally also to sheep. CWD in cervids, and rather a new member of the prion family is the camel prion protein in Algeria. But in this talk, we focus on prion diseases in small ruminants, which is classical scrapie and atypical scrapie, of course, as well as BSE. Já, eins og við heyrum áður ýmsar
Já, ýmis dýr, ólíka mannskepna sem getur fengið riðusjúkdóm. Það sem við erum að einbeta okkur hér er riða í kindum og geitum og enja bæði klassíska riða og atypiska riða eða norðnýjum ofta eins og oftast kallað hér. Já, það enja það helsta hér í því. Okay, even so, the prion protein, the pathological prion protein, is merely a protein. The causative agent of the prion disease is merely a protein. It's able to carry without genetic information. It's able to carry various information by its tertiary structure. So we learned there are different prion strains. At first, we defined the prion strain by the phenotype in the natural host, which included the clinical picture, biochemical and immunohistochemical PRPSC profiles. Já, það er líka þannig að ef maður tekur ákveðið smittefni, þá ber þetta ákveðna upplýsingar já, sérstaka, kannski gerir maður sagt að það byrja með tegundina sem að ræða og svona í stuttum orðum snýst það núna þessa stofna sem við nefnum áður þannig að það ekki bara eina riðutegund heitur ýmsir stofnar sem hægt já, skilgreina í gegnum til dæmis hvernig hún hvernig þetta smittefni hagas hér eða hvaða einkenni koma nákvæmlega fram bara eins og til dæmis í þessum músaheilum sem við sáum áður. Very easily to discriminate a classical and atypical scrapie. And for this, we can use an enzymatic digestion of native brain material. And in the end, we get, end of the biochemical process, we get such a picture with different bands of the protein after digestion. And as you can see, in atypical scrape cases, you have an additional band at that place, which is completely missing with BSE and with classical scrape. So very easily to discriminate. And on the other hand, we can use the neuroanatomical distribution pattern of the protein. And everything what is brownish on this picture is the pathological prion protein. That's the cerebellum of sheep brains. And the same region with two different isolates. This one is a classical scrapie case with a very irregular staining pattern, in contrast to the very strong, diffuse, and regular staining pattern we see with the atypical scrapie case. So very easily to discriminate classical and atypical scrapie. Ja, það oft spurning hvernig getum að greint á milli klassíska ríðu og atypiska ríðu. Og það er tvær aðferðir kannski til að sjá það og það er greinileg munur og því þannig en ég raunni engin vafi hvað er hvað. Vinstra megin er hægt að sjá nokkur dæmi úr aðferðinni sem heiti Western Blot sem kom fram áður og í þessum tilfellum þar sem atypisk ríðu var að ræða er svona auka streik, svo að segja nest, sem vantar aðveg við klassiska ríðu, kúa ríðu og svo framvegis. Ja, það er fyrsti munurinn og maður getur séð líka mun ef maður skoðar já, svona sniðu úr heila sínum. Vinstra megin er hægt að sjá klassiska ríðu og hægra megin er hægt að sjá atypiska ríðu er 0,98 og já, það er líka myndirna að tala fyrir sjáma sig, myndi ég segja. Several years ago, some researchers from all over Europe, that's, by the way, Christine Hoffmann, that's my maiden name, examined 18 different sheep brains from four different countries. All brains were affected by classical scrapie. And we wanted to take a look at these brains, if we see differences between the different scrapie cases. And for this, we investigated the neuroanatomical distribution pattern from pathological prion protein. And in doing so,
we found 5 different phenotypes in the 18 strains. Every line and every color indicate the profile of an individual phenotype in the 5 different, the 4 different countries. So this small scale investigation proved that we had additional natural scrapie strains. So that was the beginning, but the problem was that we learned that the methodological standardization for prion strain characterization is not possible in using this method. Mm-hmm. Já, og núna snýst það um það hvenær var, hvað var gert í byrjun til að finna þessa þennan mun. Og á milli ýmsastofna það var gert 2010, þannig er hauslínan úr rannsóknarskýrslunni, hún hét Áður Kristína Hoffmann áður hún giftist. Já, þetta er hún sem var na, líka hluti af rannsóknahópnum. Og þau rannsókuðu 18 kindaheila frá 4 mismunandi löndum og skoðu bara breytingarna sem áttu sér stað í þessum sýktum heilum. Og þá kom fram að það var hægt að flokka þetta niður í 5 mismunandi svo segja, útlitsflokka. Það var fyrsta bending að það sé einhver munur af þessum ríðu, svo segja, tegundum. Og það var spurning hvað gerum að núna, það sem hún sagði því miður er samt ekki að hægt að nota svona einfættu aðferð bara til að skoða kindaheila, heitur maður það að gera eitthvað annað. So we had to find another method to characterize the prion strains, and we found that in laboratory animals, in particular mice. So a prion strain is now defined by the phenotype in the experimental host, and the experimental hosts are the mouse. For you want to translate yeah. first? Yes. Mm-hmm. Já, það var sem sagt leita eftir öðrum möguleikum. Það veist að það var ekki hægt í bara beint úr kindaheilum eða geitaheilum. Og þau fundum þennan möguleika frekar fljótt, það nefnilega hægt að nota aðalega mýs, einlega bara tilrauna mýs ákveðnar og það er þá kallað þetta mouse bioassay. Using the mouse bioassay, we have several information we receive from the mice, which we can use to characterize the prion strain. First of all, we have the attack rate, which means how many mice per group get infected, get diseased, develop the disease during the incubation period. And the incubation period is the time between the inoculation of the isolate into the mouse until the death of the animal. Because of the disease. Secondly, we have formalin fixed tissue samples, which we use for the neuroanatomical distribution pattern, which I have shown you with the sheep brain, already shown you with the sheep brain. And we have the frozen tissue samples, which we can use for the biochemical investigation based on the enzymatic digestion of the native brain material. Mm-hmm. Það hægt einlega að skoða 3 atriði þegar maður nota þessar mýs. Það fyrsta er hvað margar mýs veikjast innan hópsins. Það er ákveðið hlutfall og líka ákveðin raða hvað mýsnar veikjast fljótt eftir að það eru smitað með ákveðin stopp. Annar möguleiki er akkurat það sem við búum að sjá hjá Vincent að skoða heilana og það er ákveðið minnstur sem kemur fram í sýktum músum sem er mismunandi eftir stofnum og það síðasta er svona vestanblot, maður getur sagt kannski bandamynd eða það sem við búum að sjá áður, það er hægt að sjá ákveðin mun á milli myndana í þessum mismunandi stofnum.
when we start a mouse bioassay, we start with brain homogenates, normally 10%, and we inoculate that intracellularly into the head of the mice directly into the brain using very, very fine needles. And after the inoculation, the animals will be clinically assessed at least twice a week for clinical symptoms indicative for TSE. And as soon as the animals develop signs of the disease, they will euthanized. And if they don't show any signs of disease, we euthanize them 730 days post-infection. And at necropsy, we prepare the brain. One half of the brain is fixed in formalin, and the other half will be frozen. Já, hérna svona smáatri, hvað er gert í þessum tilraunum til að greina ríðstofna. Það er notað, já, einlega að blanda úr sýktum kindaheilum. Og þessi blanda er sprautað beint í heilan hjá músunum. Og að minnstakosti tvisvar í viku er mýsnar skoðaðar með tilliti til einkenna sem koma mögulega fram. Ef það kemur að koma einkenna fram, það einkenni fram, þá eru mýsnar, þeir við komin í mýsnar drefnar og ef það sína einkenni, þá verða drefnar eftir 730 daga. Eftir það verður heilin tekin úr músunum og helmingurinn er frosið og helmingurinn er sett í formalín. The frozen parts will be used for the biochemical investigation with the enzymatic digestion I mentioned before, and the formalin fixed part will be used for the immunohistochemistry. And again, as the same principle as shown for the sheep, we have five different localizations of the brain. You can see here, and these localizations will be scored for the PRPSC accumulation and for the alterations. Einlega helmingurinn sem er frosinn er notaður í vestanblot aðferðina en hinn helmingurinn er notað til að gera þessa sníða myndir til að bera saman til dæmis hvar er mesta smitið hægt að finna eða svona mest breyta príumprótein það kemur fram þá í ákveðnum minnstrum eins og við vorum nefna áður. By means of such transmission experiments using wild type or conventional mice, it was possible to prove the association of BSE with the new variant Creutzfeldt-Jakob disease, which was diagnosed in, which was proved in 1996 by Bruce et al. And as shown here, for example, these are the incubation periods of the mice. And as you can see here, this is BSE and FSE, which is BSE in the cat, have the same incubation period as the new variant Creutzfeldt-Jakob disease, but in contrast, are very heterogeneous incubation periods seen with the sporadic Creutzfeldt-Jakob disease. And the same is with the profile in the mice. BSE, FSE, and variant CJD have the same, exactly the same profile in these mice, but not the sporadic CJD or different scrapy cases. So this was the proof of the link from BSE to a human disease, the transmission of BSE to man, but these wild-type mice has some disadvantages because the spacious barrier is very high from cattle to mice. So long incubation periods result and that even extend the lifespan of a mouse. So today we choose transgenic mice and bank walls, which are very susceptible for prion diseases. Já, þannig að spurning hvað getur maður gert bara til að nota þessa stofna eða bara líka þessa aðferð.
Það fyrsta sem við hægt var að sína fram á var til dæmis tengingin á milli húaríðu og akkurat þess nýst fyrir bæri sem var nýtt fyrir það fyrir 30 árum að mannfólk fekk allt í einu ríðu líka þetta þennan sjúkdóm sem heiti Creutzfeldt-Jakob sjúkdómur. Og það var eftir að sína nákvæmlega með þessu línuríti sem sést til dæmis þarna í miðjunni. Það nákvæmlega sama línurít varandi meðgöngutíman í þessum tveimur sjúkdómum. Og það hægt að sem sagt að sína fram með hjálp þessara músa. Og hægra megin eitthvað svipað varandi ýmsa sjúkdóma hægt er að nota inn með það sem að meðgöngutíman músana til að fá svona nýðastuður. Vandamál er í rauninni að venjulega mís eru einnig að öruvísi samanstætt í rauninni endur dæmis kýr eða líka mannfólk svona varandi príumproteinið og þess vegna er miklu erfiðara að smita mís við akkurat svona smitefni. Það er ókostuðum leiði til þess að til dæmis mísnar veikjast alls ekki eða það er þannig að mísnar lífa bara ekki nógu lengi til að smítast. Þess vegna í dag oftast nota annar tegund af músum sem er erfðabreytt mús eða músategund sem heitir Bengals sem ég veit ekki hvað það heitir á íslensku. There's a wide range of transgenic mice or mouse models to choose from, so I can show here only a very small selection. On the one hand, we have the wild-type mice I mentioned before, as well as the Bengals. On the other hand, we have transgenic mice overexpressing the mouse prion protein, which means we have up to 60 times more prion protein, normal cellular prion protein in rat mice, but it's still from mouse prion protein. On the other hand, we have transgenic mice overexpressing ovine or caprine prion protein, which means that regarding the prion protein, they are not longer mice anymore. They are a sheep or goat. It's a sheep or goat in a mouse pool. And the same we have for cattle, pig, and of course for man. There are several more and several subgroups and so on. So you can choose from a lot of models. And if you have, it's always the same with the study objective to determine the mouse model. Já, eins og maður sér hérna, það eru ýmsar, þú segir, tilraunamúsa tegundir í boði. Það fyrst það sem var nefnt í upphafi, eða bara villi mís og þessar mís sem heitja Bengals. Þá eru það erfðabreytta mís sem eru með músa príumprótein sem er samt 60 sinnum sterkara eða bara 60 sinnum meira útbreytt en í venjulegum músum, þannig að þær gengur ráðara hjá þeim. En það sem er sérstaklega spennandi, það er núna líka til mís sem líkja eftir kindur eða geitur, þannig að það er eitthvað skipt út í príumproteininu. Þannig að þessar mís er reynlega bara ekki príumproteinu, ekki lengur mís heldur í rauninni kind eða geit. Það sama er til fyrir kýr og svín og fyrir, svo segja, mannfólk og margt meira. Og það fer bara eftir því hvað maður ætla að rannsaka, hvaða músatífun maður velur. For example, if I want to know if a given sample from a cattle contains BSE infectivity, I will always choose the most sensitive mouse model for cattle, and this would be the bovine overexpressing transgenic mice. But if I want to check if a
Given isolate is able to transmit to different species, I can choose the different species I want to check. For example, if I have the question, is a certain strain able to cross the species barrier to pigs or man, I would choose the model accordingly. For strain typing, we have learned at least we should use the bank walls, the ovine overexpressing transgenic mice, and at least one bovine overexpressing transgenic mice. Já, eins og hún nefndi áður, það fer allt eftir rannsóknarefninu sem þegar maður velur ákveðna tilrauna músa tegund. Til dæmis ef maður ætla að rannsaka eitthvað kring húari þegar þannig og þá maður búa, svo að segja, búa mís. Eða ef maður ætla að rannsaka hvað er einfalt fyrir ákveðið smittefni eða bara stopp. Að komast yfir, svo að segja, tegunda þröskuldin. Til dæmis hvað það einhver smitt á sér stað á milli til dæmis búa og manna. Það nota maður þessa mís sem endurspegla akkurat þessa tegundir. Og það sem maður nota oftast auk þess bara óháð því hvað maður ætla að rannsaka betur eru bankwalls og þessar mís sem með 65 príonprótína fjölda. Here's an example from a small study I did, but it's not yet published. It's an immunohistochemical embryon strain characterization from classical scrapie isolates from Cypress goats. And for this, I used, besides the classical goat scrapie isolates, I used as a reference experimental goat BSE isolate and inoculated that in ovine PRP overexpressing transgenic mice, 50 mice per isolate. And did an investigation for the neuroanatomical distribution of the pathological prion protein. Again, everything was brownish, show a brownish staining reaction is the pathological prion protein. And you don't have to be a pathologist to see the differences between the three groups. This one is the goat BSE, and we have two groups of classical scrapie, one with distinct accumulation in that region called corpus callosum and here in the thalamus, which is not seen here. And the second group of classical scrapie show massive accumulation of the so-called hippocampus, which is not seen in goat BSE or in the first group of scrapie. There are a lot of other patterns which help to clearly distinguish goat BSE from scrapie in this mouse model. And we had at least two different prion strains or at least two different pattern in this mouse model. Hérna kemur mjög gott dæmi eina rannsókn sem hún gerði. Það var eitt stokk sem í rauninni á Kýpri. Úr geitum, bara klassisk víða og svo var það, svo að segja, tilrauna já, geita kúaríða, það BSE er kúaríða en það líka hægt að framkalla í ákveðum tilraunum í geitum, það var notað og líka ein í viðbót og það sést núna á þessum myndum mjög vel hvað það mikill munur á milli heilana, músana sem voru notaðar í rannsókninni og það var sem sagt, það voru notaðar mís sem voru í rauninni kýr og allt þetta sem brúnt þarna í myndunum sýnir svo segja já, sýkt príonprótein og þar velja ekki að segja mikið það að segja sig sjálft að það mikill munur á milli þessara stofna. Og það var það sem man ætli að skoða og sína fram á.
In the following, I would like to present a study in which different goat scrapie isolates were comparatively characterized by using different transgenic mice models, not only the ovine overexpressing mice, but several others too. And project leader of this project was Romolo Nonno, it's here in the front. And all the bluish names you will see again in the second part of the talk. Já, hérna er dæmi af rannsókn sem var líka, já, voru skoðað nokkra stofna með hjálp ákveðna músalína. Og þessi sem stjórnaði rannsókninni var Romolo Nonno. Frá Róm, það Elía var sama stofnun og Gabriele sem við heyrum áður. Auk þess komu nokkuð nöfn fram hérna í rannsókninni sem Kristína ætla að nefna aftur aðeins seinna í samhengi við rannsóknina okkar. In this study, we wanted to characterize these isolates from all over Europe from goats. In particular, we want to discriminate BZ and to look for possible strain diversity in these goats. And for this, we had 20 isolates from 7 countries, from 11 labs, and we used 8 already established mouse models. In green is the mouse model I use. And from the isolates, we had goat BSE, we had atypical scrapie, we had CH1641, which is an experimental scrapie strain, which very close similarities to BSE. And of course, we have several goat scrapie isolates from all over Europe. Já, hérna sýnt betur hvað var gert í þessari rannsók og það voru tekin 20 svo að segja blöndunar af smitefni frá sjö löndum sem koma þarna fram að líka frá Suður-Evrópu en líka frá Hollandi og það voru 11 stofnunar líka með. Og 8 mismunandi músa eða tilrauna músa voru notaðar sem koma líka þarna fram í listanu. Og það sem var skoðað betur í þessum svo segja smitefnablöndum og var geita kúaríða, atypisk ríða, svo er það einhver svo segja tilrauna stopp sem var búin til sem heiti CH1641. Sem mjög lík og kúaríða og auk þess nokkrar geita, svo að segja bara geitaríðu sýni frá mismunandi löndum. We all sent our raw data to Romolo Nonno, the raw data from the mouse bioassays, and he had a challenge to find a pattern in a vast amount of data. And at first he developed a new score, which is called transmission efficiency. And this score combines the attack rate with the incubation period. Já, það sem var gert, kannski svona til að hafa þetta stutt, það var þróið sérstaka Já, mats aðferð, það sem bæði einlega hlutfall sýktra dýra og meðgöngutíman var tekin saman og sýnt fram í þessum línuritum og það sé greinlega munur hvernig þessi línurit líta út. Then he plot the information from the transmission efficiency. And on this X, he had a different mouse lines, which were evolved in the project. These are the ovine PRP transgenic mice, bovine transgenic mice, wild-type mice, and the bankwards. And in doing so, he was able to show that
classical scrapie isolates produce a heterogeneous profile, and the atypical scrapie, which is clearly different from the atypical scrapie profile, and in particular from the goat BSE profile. So we were able by this method to distinguish goat BSE, which was the first question when we started. Mhm. Ja, da, ich habe gesagt, Sputniken war, dass Finner auch Finner Bentinger, Finner Auswärtslas, Grena, etta, Sescha, Geta, Kuarise, und sah ein Tokst, Sescha, Mats, Auswärts, als habe ich noch Wilstrameien, auch auf, ja, endlich, es hätte er, ja, Lütfattlis, Schickra, Musa. Und so Heigrameen, er hat das ja, war da Musa Tigund war Wahlen, auch auf Ischöme Rüss. Und so, ich war da nicht noch Stift, außer da er, dann sah acht, war da Mühe, mich mit den Münstischen käme voran. Da ist mir ganz die, Liga Spenanti, ja, schau, es, ich rede, war da rede, schau, hat man Wilstrameen, sind aber mehr olika Linur. Und mehr in Norden wird ja auch der 8 auf 1. Und 1 mit Geta Kua Rive. So er liegt 1 und 8 Urwisi und 8 16 kommen fram in jenem Linur. So mehr war heißt das Sanna. Geta Kua Rive, ja, er heißt das Sina und mehr einfach dann hat sich einmal schätze, dass er schon schnell Linur ist. Secondly, he plotted the heterogeneous profiles of the different scrapie isolates by country of origin. So we had Italy, Netherlands, France, UK, and so on. And in doing so, he realized that there is a variability of classical scrapie isolates, which is associated with the geographic origin. In Italy, Spain, Cyprus, UK. They all have, within the country, the same profiles. Ja, das ist schon mal lieber gut, ich finde es mir spannend, han notre acht auf echt Linurit für quert echt Land. Und so kommen wir fram, als der Münster mir liegt acht auf innen eins Lands, en oftast ólíkt á milli landa. Það eitthvað sem maður getur nýtt séð, þannig að það greinlega ábyrðastofna sem eru já, bara tengt greinlega svæðinu það sem það kemur fram. But on the other hand, in the Netherlands and in France, we had a different picture. In the Netherlands, these two profiles are from two sheep, which are belonging to the same flock. And in France, the heterogeneous pattern is distributed that is distributed all over France, which means these are sheep, single sheep distributed all over France. So we have variability within one country or in within the flock. Það sem getur líka verið er dæmi í Holland og Frakkland. Að þetta ekki svo einfalt eða ekki svo líkt. Í Hollandi var það sannig að tvær kindur sem tilheyrðu sömu hjörð sýndu samt svona frekar mismunandi útlit í korfunni og í Frakklandi var sannig að það væri ekki hægt að finna neitt sérstak minnstur sem tengt landinu þá komið fram kindur úr alls konar landslutum og minnstur bara, já, bara mjög misja. And if we look at the genotype of the animals, of the mice, producing the pathological prion protein, when we saw that we have two categories. We had one category in which the bank walls have very high transmission efficiency, and the second category in which the OYM, peer-peer overexpressing transgenic mice have very high transmission efficiency.
If we use molecular biological methods, we even can detect subgroups of the category 2. So in the end, with that study, we were able to discriminate at least 2 different prion strains, which are often present in a mixture in one isolate. And the genotype of the mouse determines the difference of the categories. So the genotype of the mice has a great impact on the outcome of the protein profile. Það sem er mikilvægt að aðgerðin músanna hefur mikið áhrif á það sem gerist í þessum tilraunum. Til dæmis þarna vinstra megin kategóri 1, það er margt sérstaklega rautt mús sem er í rauninni að líka eftir kýr. Og það kemur mjög sterkt fram, en líka það kemur já, bara mikið áhrif akkurat við þessa tegund. Hins vegar í hinum flokk, kannski getur maður sagt að þannig stofna flokk, það sérstaklega já, svo að segja, kindatengda afgerðin, en ARQ eða líka VAFRQ afgerðir, það sem mikið áhrif sjáanleg. Það væri hægt að líka að deila skipta í og undirflokka. Já, en það til að taka saman, þá þýð það að afgjörin músanna hefur mikið áhrif á það sem gerist í tilrauninni. So the summary of the study was that we were able to clearly discriminate gout BSE with our mouse models. But the scrapie isolates are much more variable as we thought it would be, but showed in some cases a clear geographical dependence. And we had been shown that a combination of at least 3 transgenic mouse lines is sufficient to successfully discriminate the goat scrapie isolates. And we have shown that at least 2 different scrapie strains with different geographical distribution are detectable in the investigated European TSE isolates in goats. Já, niðurstöður voru og þessari rannsók að geitakúaríða sýnir bara ákveðin einkenni sem eru frá breytum frá öllum hínum smitefnum. Meira að segja þessu smitefni sem bara búið til í tilraunum, þetta CH1641. Maður getur sagt að ríðu smitefnin eru kannski mest breytileg sem finnst í Evrópu, en það sem var líka hægt að sjá var að það er stundum eða oftast hægt að flokka þetta niður eftir löndum eða svæðum. Þess kom fram að það er einnig nóg að nota 3 mismunandi eftir að breyta músatígundir til að já, láta koma þessa nýjastöðu fram. Það er já, bara þessa sem þarna í listanum, kannski óþarflega að óþarfi að nefna það nákvæmlega. Og líka hægt að sjá að það eru minnstakosti 2 mismunandi ríðu stofna sem liggja einlega, já, ekki tveimur, ég skil ekki aðeins þetta síðast, Kristína, getur þú sagt þetta síðast, kannst það bara það restlichen, den letzten Satz noch mal anders formulieren, ich verstehe nicht ganz, was das soll. Soll ich es auf Deutsch formulieren? Ja, mach ruhig mal. Es sind mindestens 2 Scrapie Strains, also mindestens 2 ja. Scrapie Prion Strains in Europa nachweisbar, die unterschiedliche geografische Verteilung haben. Mhm. Und ja, das ist im Prinzip die Kernaussage, dass wir innerhalb Europas mindestens 2 Scrapie Strains haben, was auch zu dem Ergebnis passt, was ich auf Zypern vorgestellt habe. Da waren es auch 2. Scrapie Strains.
Já, núna var ég búin að skilja það betur. Það heitir að að minnsta kosti tveir mismunandi ríðustofnar og ekki geita ríða eða geita kúari eða neitt hefur til að eins og kindar ríða. Það eru tveir mismunandi stofnar innan Evrópu sem hægt að já, bara tengja við ákveðin svæði innan Evrópu og það var eitthvað sem skipti miklu máli varandi rannsóknir sem heilt. So it's complicated even for us. So I tried to put together some take-home messages from that talk. You have heard that prion strain properties depend on the specific conformation of PRPSC. Willst du gleich übersetzen? Ja, ich überlege jetzt gerade, was heißt das? Kannst du es noch anders sagen? Das heißt, dass die Eigenschaften von Brion-Strain abhängig sind von der speziellen Konformation, also von der speziellen Tertiärstruktur des Prion-Proteins. Also je nachdem, wie sich das faltet, hast du unterschiedliche Eigenschaften. Ah ja, aha. Also die dreidimensionale Struktur, verstehst du? Ah ja, jetzt dann. ja, það er bara eitt sem kom fram í öllum þessum rannsóknum er að príumproteínið eða einlíka stofnar príumproteínsins er misjafnir líka í, svo að segja, þrívíddina. Það er sem sagt ekki bara eins og Nína heitur, eins og svona eins og í rými, ég hef ekki, við erum að útskýra í rauninni og það er eiginleika sem eru bara mismjöld eftir því hvaða stopp er á bakvið það. Smittefni er bara öruvísi, lítið öruvísi út eftir því hvaða stopp það er, kannski best að segja þannig. Okay, and the disease properties are defined by the phenotype in the rodents, in the mice, which include attack rate, incubation period, PRPSC profiles, lesion profiles, and biochemical profiles, which is shown here. Here's the neuroanatomical distribution pattern, the biochemical distribution pattern. All these data come together, and from all these data, we extract the characteristics of a prion strain. Ja, það eru ýmis atrið sem skipta máli ef maður ætla að greina þess að stofna. Það er yfirleitt að því í rauninni hvaða minnstu kemur fram í ákveðunum afgerðum, ekki afgerðum, ákveðunum aðferðum. Hægra megin til dæmis síst aftur þetta minnstur í heilunum sem er misjafn eftir því hvaða stopp það er og hvaða líka hvað er á bakvið þessi mís sem er notaðar. But this is a very simple model because we have learned that in most classical scrapie isolates, so in every scrapie case contains substrains in different proportions. Já, það er samt ekki svo einfalt það sem að við hefum fundið út að í venjulegum ríðu já, smittöfnum eða sínum er ekki bara eitt stopp til, heldur oftast líka annar stopp, kannski sem einhver undirstopp í mismunandi hlutföllum. And we have learned that an impact of a certain selective pressure, for example, the genotype of the mouse, is vital to yield a novel PRPSC, that is shown here in that picture, that you have a certain isolate, and in one host, this PRPSC propagated, and in another host, a new one can evolve, because this host have such an impact because of its genotype or some other environmental factors, which this impact change the conformation of the original isolate. That's possible. Já, það skiptir sem sagt líka máli hvaða mús í þessu tilfelli bæð þetta smittefni eða þennan stopp. Það fer eftir því hvað mísna eru samansettar, hvernig það er svo að segja hagas hér, hvernig smittefnið, hvað gerir smittefnið í þeim,
hvað er einkenni koma fram eða hvað er minnstur. And there's also the possibility that we had already substrains in a given isolate. And depending on the mouse host, the most suitable one, the one which is adapted best to the new host, to the mouse, will propagate. In host A, maybe number 4, and in host B, maybe number 2. So there is no such thing as one distinct prion strain. It's mostly a mixture. Já, það er vel líka spennandi og kannski meira áhugavert varandi kannski raunveruleikan, svona mínu mati. Ef maður hefur þessa blöndu af ýmsum stofnum sem sýnt þannig að vinstra megin, 1, 2, 4, það er öruvísi eða getur verið öruvísi eftir því hvaða já, einleika sem sagt dýrin hafa sem eru smitaða með þetta. Í sumum dýrum, músum, kemur kannski bara ákveðin stofn nefnir nummer 2 fram en í öðrum það kannski bara stofn nummer 4. Þannig að það hefur svo mikið áhrif og það ekki svo einfalt að maður tekur bara já, einhverja mís og þá koma allir stofna strax fram í öllum þessum dýrum. So and if we have such a variability in the development of the prion strains, there's also the possibility that the new PRPSC, which might arise because of different impacts, that the new emergent PRPSC suddenly could cross the transmission barrier, which has happened. We all know that it happened with BZ. We suddenly had a prion strain which was able to cross the species barrier to man. Og eitthvað sem getur líka átt að gerst er að ákveði smitefni sem var ennig að sérhæft á ákveðina dýratígun eins og kúaríða getur farið yfir þennan tígundaþrösku og smita átt í einu bara átt aðra tígundir eins og til dæmis mannfólk í þessu tilfelli. A few years ago there was a study, a French study, demonstrating that a single scrapie strain was able to cross the species barrier to humanized mice and induce in this mice a phenotype which was very close to the Creutzfeldt-Jakob disease. Já, eitthvað sem hljóma kannski opnandi, það var gert 2014 fyrrun, hvað kom skýrslan út, að það var reynt að nota ríðu stopp sem er bara eitt stopp, ekki blanda og það voru notaðar mís sem líktu eftir mannkokki og sem sagt smitaði með þessa ríðu, með þetta ríðusmitefni og það tókst að framkvæma sjúkdóm í þessum músum sem líktust mjög mikið svo að segja mannaríðu Creutzfeldt-Jakob sjúkdómum. This led to a scientific opinion of the European Food Safety Authority, which concluded that it might happen that a single scrapie, individual scrapie strains may arise, which have zoonotic potential. But so far there is no indication that such a transmission from scrapie to human had ever happened. Það kom út tilkynning frá Evrópusambandinu að það gæti verið undir ákveðum kringumstæðum að bara einstakur ríðustopp gæti farið yfir tegundaþröskuldin þannig að það gæti að smita hvaða tegund sem er en það ætti að segja líka að það hefur verið engin bending að það hefur nokkuð tíman burðlega gerst í raunveruleikanum eða umfram þessa tilraunir But for us, it showed that but cases showed to us that for us it's critical to understand the exact mechanism of prion strain evolution
in particular under natural conditions. The one thing you have experimental conditions like the mouse bioassays, and the other thing to have the natural host. And we need to understand the biochemical and biological factors which determine the zoonotic potential of a prion strain. And for this, we hope that the Icelandic situation of with such so much classical scrapie cases might be of great help. Það sem er mikilvægt fyrir vísindamenn núna að finna út eða til að skilja hvernig þróast riðustofna í bara í gegnum tímann undir náttúrulegum kringumstæðum, ekki í rannsóknastofunni heitir virkilega út í náttúru og hitt já, hvaða eiginleika það í rauninni líffræðilega til dæmis sem gera einhvern ákveðin stofn að stofni sem getur smitast hvaða dýr sem og hún Kristín segir að hún vona sérstlega að íslenska dæmið hjálpa í þessum tvingum stæðum þar sem þetta svona vel afmarkað svæði og líka sagan, reyðusagan svona frekar vel já, bara vel skráð og sem sagt, það gæti verið að það koma nokkur mikilvæg átriði út af því að skoða sérstlega stöðuna reyðu á Íslandi. So, should we make a break here for questions? Já, ef einhver ætla að spyrja eitthvað inn á milli að væri það tækværi, það verður að þungt efni spurning að einhver getur spurt. Kompliziertes Thema, deswegen die Frage, wahrscheinlich kommen jetzt keine Fragen, aber es ist ein guter Punkt, sie ist gerade ein guter Einschnitt. Ólafur, hérna að þú varst að mana mig áðan, Karolína, komið spurningu. Já, lega, mjög gott. en ég held að bankvúls sé kallað skóarnarta á íslensku. Skóarnarta. Narta, já, já, gott að vita það. But I have one question. And thank you for this interesting lecture. How did you consider our current knowledge and understanding of scrapie strain diversity and according to this new identifications methods to use this knowledge as tools in epidemiological investigations like we do for instance in endemic bacterial disease with PCR results? Is it something we can add to our traditional current epidemiological investigations in scrapie? Yes, we plan such a thing in with the Icelandic scrapie. Present in the project when I present the project proposal. I will present the plan. There's a work package 4 will focus on epidemiological questions and will take into account all the data we will find out about. Maybe we will find, we don't know yet, if we find different prion strains within Iceland, when it would be included in the epidemiological analysis. But we are still at the beginning of the understanding of the prion strain evolution. We found out, we know that we have more than one, that's for sure. We are quite sure that most of the time it's a mixture of different strains in one isolate. And it's very interesting for us to see the development in Iceland over time. So if we have scrapie case from one farm with 20 years between the outbreaks, it's very of a great interest for us, so for example, to see if it's the same prion strain. It's the same, two isolates with a difference of 20 years have produced the same characteristics in our transgenic mice, but that's the beginning. So. Yeah, yes, I totally agree with you in that, but
us to use today as on regular basis, we are not so, no. No, okay. No, it's too early. Thank you very much. Já, spurning hvað það þarf að þýði þetta yfir. Ég verð að segja að ég orðin pínu þreytt núna en ég kannski einbeiti mig ekki eins vel á þessar spurningar. Ef einhver vill þá kannski best að Ólafur þýði þetta yfir sjálfu sem hann var auðvitað að lusta og skilja. Já, það, ég spurði sko hvort hún teldi að okkar þekking í dag á þessum breytileika í stofnum í þá aðalega í sem sagt sauðfé og geitfé og þessa nýju aðferðir við að greina stofnana gætu nýst okkur í sko faraldsfræðilegum upplýsingum. Tók sem dæmi bara í dag ef við höfum verið að fara núna yfir gögnin síðustu riðubæi í Skagafirði. Við getum þetta hérna til dæmis við Sigríði Björs var að nefna við okkur varðandi PCR-greiningar varðandi til eins hesta, smitandi hestahóstan hér árið. En hérna, en hún svaraði því til að þetta það sem að það ekki komið svo langt eins og staðan í dag. En náttúrulega framtíðin leysir allar spurningar. En mitt, hún ætlaði líka að tala sem sagt verkefni sem við erum að sækja núna, þannig að kemur kannski eitthvað fram í þessu átt, en já, takk fyrir að því það. Já, Christina, ich habe kurz ihn gebeten, das nochmal genau zu übersetzen, weil ich merke, meine Konzentration verschwindet jetzt. genau. Já, fleiri spurningar. Það engar hendur á loft allavega, þannig að það sé bara í lagi að halda áfram. Já, dann kannst du, denke ich, weitermachen. Okay. So, second part of the talk will focus on the Scrapion Iceland project that started several months ago with a call from Carolina. I don't know, it's about 8 months ago or so. And Carolina asked some critical questions. That was the reason she called me. And the more we talked, the more I became fascinated by the special situation in Iceland. And in the following months, I contacted some of my fellow prion researchers throughout Europe, and together with the Icelandic colleagues, we create a project proposal, which is not approved yet. We're still waiting. It's a two-step process, so we're still waiting for the decision if we will come, if we will have the chance to get on the shortlist, and end of the year we will get a decision if we will get money for that proposal or not. So we still have to wait, to have cross our fingers. But Carolina thought it might be of interest for you to present the plan. So, forgot. Já, hún bara lýsti aðeins hvernig þetta allt byrjaði að ég ringdi hana fyrir ári síðan ákveðnum spurningum og það sem vart þá upp á sig er það sem þið munu sjá núna samstarf á milli ýmsa vísindamanna út alla Evrópu. Við sóttum styrk hjá í ákveðnum potti hjá Evrópusambandinu og því miður enn ekki komin negin ákverund, þessu var fresta út af stríðinu inn hjá fram að einhvernig mæ, það vitum við hvað við komumst í úrslitið og í kringum áramótin það kemur ljós hvað við fáum styrk fyrir allt það sem við sóttum og það það sem Kristína ætla að tala nánar núna. Já, jetzt. So for this, a group of researchers from all over Europe came together, and from Germany, it's beside myself, it's Cassine Lücken from the University of Gießen. It's Fiona Houston, you met before today. It's John Spiropoulos, both are from UK, Fiona from Scotland and John from London. We have Vincent Beringer, you met today as well, as far as I know.
And Juan Carlos Espinosa from Madrid in Spain, and Romolo Nonno from Italy. And of course, Stefania, excuse in advance for spelling the wrong way. It's Stefania Torskjes Dottir from Iceland, from Kelde. And all of this is the consortium, and a lot of more researchers are involved in the different parts of Europe. Hérna yfir alla sem erum með. Bara innlíka útskýring sem sjálf hluti af sem hafið þið séð í dag og það tilheyra innlíka fleiri en þessi sem eru sýndir á myndinni en koma gefur yfirlit yfir alla Evrópu. But why are we so fascinated by the special situation of Iceland? First of all, it's only one breed of sheep in Iceland, and which is genetically completely isolated for more than 1,000 years. And this breed is partly living in regions with a high natural infectious pressure. Secondly, scrapie was introduced in Iceland in 1878 by a ram from Denmark, and there are strong indications that all classical scrapie cases dating back to that single ram. And at last, culled sheep were in the past often buried or burned close to the stables or meadows, and in the history of scrapie in Iceland, we often have a reoccurrence of scrapie in affected farms that indicated that there might be contaminated places. Spurning á hverju Ísland svona sérstakt til að rannsaka betur. Það fyrsta að það bara ein, já, sauðfjárkyn til hér á landi sem hefur engan angrað í meira en 1000 ár. Þá það þannig að hluti af þessum stofni hefur lifað undir mikilli smitpressu frá riðusmiti í ákveðunum hlutum landsins. Riða hefur mjög líklega komið til landsins 1878 í gegnum einn ákveðin rút sem kom frá Danmörku, og margt bendi til þess að öll ríðutilfelli til þessa er hægt að rekja tilbaka til þess rúts. Og síðast var það þannig að kindur sem voru skorna nýður og ríðuhjörðum að þeir voru oftast, kannski, já, mörgum tilfellum að minnsta kosti, grafnar ekki langt frá bæjum eða túnum. Þannig að það er auðljóst að endur uppkoma ríðu á ákveðum bæjum sýnir að það er eitthvað smitefni sem er ennþá í umhverfinu og sem væri hægt að finna ef maður leitir margvist. So based on this situation, we created a project consisting of four work packages, and the first three work packages define the key impacts on the multifactorial disease, and in doing so, taking into account the results of each of the other work packages for the analysis, and the fourth work package utilize all results from the first three work packages as well as own epidemiological data to develop flexible epidemiological and economic models. Pakkana sem koma fram í verkefnaplaninu okkar. Hún sagði þetta frekar stutt, ég ætla að hafa þetta eins stutt, en ég útkoman á að vera að þróa ákveðin líkan
hvernig einlega að ríða á Íslandi hægt að lýsa og líka hvernig það þróaðist. Einnig með tilliti til hagfræðilega atriða. In the first work package, which is led by Gesine Lücken, we focus on the variability of the brain protein gene. And as Gabriele showed before, there are different so-called polymorphisms at the prion protein gene, resulting in differences in the susceptibility and resistance toward scrapie. And the gene with the highest genetic resistance to scrapie is the AIR sheeps, but these are unfortunately very rare in Iceland. So we plan to, and this study is already ongoing, we plan to identify additional polymorphisms which might be associated with scrapie resistance in Iceland. If we were successful, we had more breeding options. We would maintain the genetic diversity. Gabriel already told you, and in particular, the specific production traits. I already said that the study is ongoing, and there are already three different polymorphisms found, which might be of interest. In doing that study, we had the one breed in Iceland, so we had lesser impact. We only have one breed, and this breed lives under moderate to high infectious pressure, so we can take samples from scrapie-free areas, we can samples from highly infected areas, we can take samples from infected flocks, from non-infected flocks, we can take samples from infected sheep and non-infected sheep, and so on. And in doing so, we found three additional polymorphisms. Hérna er sýnt inn í fyrsti pakkinn sem hefur verið í gangi síðan í fyrra. Það snýst einlega að skoða mismunandi afgerði eða einlega hvað til hér á landi nú á dögum. Og við fundum, eins og þið vitið, þrjá afgerðir eða þrjá breytileika sem er umfram þessi þrjú klassist sæti sem að skoðuð. Eitt sem kannski óvenjulegt að það hægt að gera í sama landi. Það að það bara ein, sem sagt, eitt kyn undir hluta til frekar háu smitpressu og maður getur þess vegna tekið bara ýmis konar sýnis og ýmis konar hjá kindum sem lifa undir mjög ólíkum kringumstæðum. Það bæði úr ekki sýktumsvæðum eða sýktumsvæðum eða kindum sem eru meira að segja sýktar eða ekki sýktar og það býður upp á bara mikið fjöbreytileika sem hægt að byrja saman og það gefur allt vísbendingar á virkni afgerðunar sem liggja baki þessa kindur. In the next step, we use the polymorphism found by Gesine and Carolina. We use that polymorphisms in vitro replication assays, PMCA and real-time quick, which will be carried out by Vincent and Fiona. And in doing so, certain polymorphisms identified will be challenged in the in vitro assay with different prion isolates from Iceland and from Europe. And that way we were able to determine the resistance or susceptibility of these polymorphism. Það sem verður næsta skrefið það sem Vincent og Fiona eru búin að lýsa áður að hluta til. Þau ætla að gera dýraunir til að meta virkni afgerðana sem við vitum enn lítið Og það sem mikilvægt að við ætlum að nota bæði bara mismunandi ríðusmitefni frá Íslandi.
í kringum 10 mismunandi svo að segja uppsprettur veiðismit sem verður notað og auk þess verður notað smitefni frá ýmsum í Evrópu þannig að það verður mjög fjölbreytt áskorun svo að segja á afgerðana og þá kemur út mat í rauninni eða röð hvaða afgerð kannski mest vendandi eða minna vendandi það verður hægt að sjá eftir að þetta tilbúið hjá þeim. But this is only in vitro and so in the third part of that work package we try to do the same with in vitro, even vivo models, which will be done by Juan Carlos in Madrid. And he uses the information he received from the new polymorphisms of special interest in Iceland to generate new transgenic mouse models with these polymorphisms. And the same we did in the in vitro assay we did with the mice too. We challenged them with different prion isolates from Iceland and Europe. And then we can see the efficiency of resistance or we see the susceptibility in the living animals. Já, næsta skrif eftir það gerði þetta ekki bara í tilrauna glasi sem gefur góða vísbendingar en ekki alveg 100% örugg. Þess vegna hér Juan Carlos Espinosa einu á Spáni. Eitthvað sem líka einstakt eða líka mjög heitlandi, hann getur nefnilega að ræta mís akkurat með ákveðna afgerði. Og það ætla hann að gera framleiða mís sem bera afgerðina sem við viljum vita meira 751 eða 337 eða 188 og þessi mís verður að smita þar með einmitt þessi smitefni eða með þessum smitefnum sem ég var að nefna áður þannig að maður finnur virkilega út hér í virkilega lífandi dýrum hvernig þessar afgerði virka, þar sem þessi mís það ekki lengur mís heitir virkilega kindur með þessa afgerði, þannig að það eins gott eða eins gildis og maður myndi velja kindur og gera smittraunir við þær. So, in work package 2, we focus on the classical scrapie biodiversity in Iceland and for this you need to remember that we had a certain selective pressure, for example, environmental factors, host genotype, that is vital for the prion strain evolution. And having that back in our mind, we try to represent time, environment, and host. So we choose isolates or scrapie cases from different regions and years in Iceland, from individual farms from different years, maybe with a time lag of about 20 years between the outbreaks, from different sheep genotypes. And all these isolates will be firstly examined by biochemical examination, which is done by Romolo Nonno. And the most interesting of these isolates showing in the biochemical examination already showing interesting patterns, these isolates will be inoculated into transgenic mice, sheep mice, humanized mice, cattle mice, as well as bank voles. And then after the incubation period, we will have a profound prion strain characterization, which hopefully will allow us to understand how the prion strain evolves over time and how that zoonotic risk might evolve because we use different animal species in that transgenic mouse model. So there must be a zoonotic potential to infect, for example, to infect a humanized transgenic mouse. And the transgenic mouse models will be done by Juan Carlos, John Spiropoulos, and myself.
And Ja, also Romolo, he made the bank walls. Næsti pakkin er þá það sem við vorum að tala áður eða það sem Kristína var að útskýra í upphafi en það snýst að greina íslensku riðustofnuna sem hefur ekki verið gert áður og það notað smittefni eða var einlíga hluti á heilunum úr ýmsum hlutum landsins og líka úr ýmsum tímabilum. Það sem það var hægt er líka notað efni úr frá sama bæ en samt frá tveimur mismunandi riðuppkomum til dæmis með 20 ára millibil og líka frá mismunandi mismunandi afgerðum. Það verður gert tvennt, fyrst verður gert einhvers konar vestanblot til dæmis til að fá yfirlit yfir kannski ákveðna flokkun og það sem kemur vel út þar, þannig að það lítur svo segja spennandi út og þeirra svona horni, það verður notað í þess meta mís af ýmsum svo að segja tegundum, það er bæði kindamís og kúamís og mannamís og líka bankvóls sem voru skúganarka hekkir, var það ekki rétt þegar Ólafi. Já, og þá er hægt að skoða aftur tvenn þegar þessar nýðstöðu koma fram. Eitt er að hvernig þróast riðustofnar yfir tíman, yfir ákveð tímabil, ef maður getur borðið saman tvö mismun tímabil, og líka hvernig þau haga sér í ýmsum músategundum og þar af er hægt að segja að hvort það er eitthvað áhætta að komast yfir þennan tegundaþröskuld. Hvort það er einhver smithætta að þessi stopp gæti verið smitandi ekki bara fyrir kindur, heldur líka fyrir kannski kýr eða fyrir mannum. In Web Package 3, which will be carried out by Kevin Gout and Ben Madison from UK, will focus on the environmental factors which triggering the scrapie distribution, the reoccurrence, and so on. And for this, you need to know that in classical scrapie experimental studies done by these colleagues, PRPSC was on farm fomites and dust. Fomites are furniture in the stable, water trough, and furniture for the animals, and lick stones, and so on. And they did an experiment in which they made an effective decontamination of barns after scrapie animals have lived in. But this was soon followed by a recontamination, most probably by dust. From fields, CWD in Servet is known that PRPSC is present in environmental areas of frequent use, for example, on places where lick stones were provided for the animals. Both colleagues aim to identify pathological prion protein under field condition in contrast to the earlier study, which was an experimental setup. They want to find it under field conditions in Iceland by using PMCA in real time quick. And the hypothesis is that PRPSC may reside on fomites, move around with the dust, contaminate water, which running off from old burial sites under field condition, which might explain the reoccurrence again and again and again in the Icelandic field situation with scrapie. This would define reservoirs, which is this important model for long-term prion infection dynamics that can be used in Iceland for eradication programs as well as for
worldwide scrapie outbreaks. Já, næsti pakkin snýst inn hér umhverfið, þá hvaða hlutverk það hefur í samhengi við ríðismið. Kevin Gough og Ben Madison á Englandi eru rannsaka sérstaklega það og þeir hafa þegar gert rannsóknir á, já, það einnig tilrauna ríðbæi sem þau eru að ríka. Það sem þau voru að mæla smittefni í kannski einhverjum innréttingum tengdum sjöfjahætt, þetta er mest sattsteina eða eitthvað, einhverju störa það sem kindurna er að nutta sér eða vatnsbólar allt mögulegt sem kemur í snertingu við kindur og þau mætu líka smittefni í ríkinu í kringum fjárhús til dæmis. Þá var þetta sóttreinsað en það sem kom mjög fljótlega fram að það var fljótlega aftur hægt að finna ríðusmit mjög líklega í gegnum þetta rík. Þannig að það sýnir að það eru ákveðin atriði sem það var að hafa í huga ef maður ætlar að virkilega sóttreinsa eitthvað þannig að það virka lengur og maður þarf að kanna líka hvar safnast smittefni sérstlega upp og virka smitandi þaðan eða virka ekki smitandi. Það er eitthvað sem hægt er að kanna betur með þessar tvær aðstæður sem við hefum í upphafi. Það var bæði með PMCA og RT-QuIC sem hægt er að til að nota mæla smittefni og magna það upp. Og það er einnig hægt að hugsa sér að þetta kemur eitthvað smittefni úr gömlum ríðubröfum eða öllum mögulegu sem er tengt ríðu til betlum. Markmið er að indika skilgreina ákveðna áhættu atriði sem skipta máli í kringum sjöfjahætt sem hjálpa yfirtaf bæði hér á landi í útrýmingu ríðu og líka sem möguleika eða svona sem fyrirmynd til að nota á heimsvísu. And in the work package 4, focus on the epidemiological aspects. We all know there are several risk factors for classical scrapie, but what we do not know is what is the relative contribution of the different sources of infectivity and the routes of transmission to the spread and or the maintenance of the disease in a given field population. So we do not know how much is the real contribution to the spread of classical scrapie. So Jörn Giedmann, our epidemiologist, will perform epidemiological analysis where he is highly dependent on your support. And with all the data he obtained, he will develop flexible epidemiological models, as well as cost benefits models, economic models, and this has the advantage that it can be used as tools for the scrapie eradication in Iceland. So Iceland can use that data to adapt the eradication programs to the special needs which are in Iceland. And but we can also, because it's with our flexible models, it can also be used for risk assessment and cost benefit analysis for future outbreaks worldwide. Þá er pakki sem snýst einnig faraldsfræði sjúkdómsins. Það er Jörn Giedmann í Þýskalandi sem myndi sjá það. Hann ætlar að skoða betur hvaða smittleiði eru til og mæla þetta betur á bara grunni nýra gagna sem þurfti að safna hér á landi. Markmið er þá að finna út sem sagt hvaða smitleiði eru til, hvaða uppsprettur af ríðusmiti eru til. Hvað gerist þá
hvernig dreifir sjúkdóminn út frá þessu þegar maður skoðar raunveruleikan, en ég svo að segja sögu ríðunar, ákveðna ríðu uppkomur í gegnum tíman. Og þá hægt að þróa í rauninni, já, svona heita mynd, hvað að gerast úr faraldsfarilegu sjónahorni og hvaða áhrif hefur það líka á kannski já, fjárhagsleg atriði í samfélaginu. Markmið sem sagt þá frekar að þróa aðferðir, hvernig hægt að útrýma ríðu út frá faraldsfræðilegu atriðum og síðast einlega til að meta áhættu ákveðina atriða ef maður fjárfestir í eina átt en kannski ekki aðra. Og ef maður komið það langt þá eitthvað hægt að nota þetta ekki bara á Íslandi, heldur líka í öðrum löndum. So the question remains, what's in for Iceland? What's in for you to support that project? And for Iceland, it's if we are successful, we could develop new breeding strategies, which could help to preserve the unique Icelandic sheep breed. The new insight we hopefully get on prion strain evolution and in particular on the environmental PRPSC distribution is a useful knowledge for the eradication of Icelandic classical scapy, which is what Olaf Ruhr was asking. And based on the new models developed by Jörn, the control programs can be further developed and adapted to the Icelandic situation. What's in for us, for science, our hypothesis about the prion strain evolution can be tested, how they evolve over time. That's a really great opportunity to have such precious material over such a long distance of time. We can test the genetic and environmental factors which are involved in the prion strain evolution. We will get insight into the role of the environmental PRPSC in the disease outbreak persistence under natural conditions. And we hopefully get a knowledge of the processes which triggering the occurrence of zoonotic traits. But also all that expected results which came from Iceland can be considered as a blueprint, as a model for scrapie outbreaks in the world, in Africa, in Europe, in the United States. It's always the same processes having an impact on the disease, maintenance of on the spread of the disease. So, yeah, do you want to translate? Yeah. Já, það spurning hvað kemur út af þessu. En líka byrjum við á því hvað kemur út fyrir okkur hér á Íslandi. Það fyrsta að það væri hægt að þróa nýjar ræktunaraðferðir sem varðveita á sama tíma líka fjölbreytileikan eða bara einstakleikan íslenska sauðkindarinnar. Það koma fram ný innsýn í það sem gerist gegnum tíman í ríðustofnum og eins hvað gerist í rauninni hvernig smitefnið dreifist í umhverfinu sem getur verið mjög gott að vita til að veita útrýmd ríðu með tímanum. Hægt að, já, eins og var líst áður, hægt að þróa svo að segja svona kerfi sem hægt verið nota til eftirlits og líka einlega til að, já, líka útrýma ríðu með tímanum hérna hér á landi. Hvað kemur út fyrir vísindaheiminn, fyrir vísindamenn sem við erum með í þessu verkefni?
Það hægt að sanna eða afsanna ákveðna staðreyndir sem eru kannski enn ekki staðreyndir að vara einlíga það sem að við heitum þá sem væri kannski satt í kringum ríðustofna hvernig þeir þróa yfir tíman og líka hvernig þeir virka í ákveðnu umhverfi og mismunandi umhverfum. þá hægt að sjá betur hvaða hlutverk umhverfi hefur einmitt með tilliti til nýra uppkoma ríðutilfella og ekki síst hvað spilar allt inn á, hvað hafi allt áhrif, hvað atriði hafa áhrif og til að kannski þróa ákveðna ríðutegundir sem geta verið smitandi ekki bara fyrir kindur heldur líka fyrir önnur dýr. Og á endanum getur allt þetta, allar nýjastöðu geta þjónað sem fyrirmynd til að já, ímynda sér hvernig ríðuppkomur geta þróað og líka einlega aðrir ríðusjúkdómar eða ríðansjúkdómar allan heim. Yeah. So that these are the contributors, and I would like to take the opportunity to thank in particular Carolina for inspiring us all. Without her, that project would not exist, and she is a very, very optimistic and pushed us forward, and it was great. And she did a lot of work already in the work package one, and the results obtained there are all thanks to Carolina. And secondly, I would like to thank to Stefania from Keldo, who was from the beginning very, very enthusiastic with the idea to use this Icelandic scrapie situation to create a project investigating the different aspects of the disease, and who also put a lot of work in finding the most interesting scrapie cases from Iceland already sent it to me. So in the next 1 or 2 weeks, we will prepare the first isolates for further biochemical investigation. So that's great. It's always a pleasure working with you. And I'm very happy we have a project and hope everybody is crossing his fingers that we will get money in the end. And yeah, you might have questions. And thanks you, of course, for your attention. Yes, perhaps I can use this opportunity also to thank you personally, because without you, this whole project had never been done. And it is great to see that it just from one telephone call a year ago, then now it's an international project of great interest, which is very diverse. And yes, I don't have enough words in English to say this, and just thank you very, very much for all this. Yes, and perhaps I want to mention one person in addition. That is Eithor Einarsson. I think he is also some person which is very, very important in all this, although he's not a science man, but he is, yes, nevertheless, I think a key person in our project. And yes, thank you also to Eithor. For me too, yeah. So okay. Do you translate it in your own for your own credits, or shall we ask Aibo or Stefania to translate it, because you don't want to put so much nice things saying about yourself? Or I think yes, I will.
say something. Kannski bara að þýða þetta yfir að hún þakkaði líka sérstaklega Stefaníu sem ekki tekið mikið undir að hún var strax til að styðja þetta verkefni bara mjög, mjög miklu leiti og án hennar auðvitað hefði þetta ekki verið að veruleika heldur þar sem eitthvað sem henni Kristínu finnst mjög mikilvægt að já, leggja áherslu á. Já, og þá spurning, eru þið með einhverjar spurningar beint til hennar, eitthvað sem eftir, hún vilja, já, komið langur tími til að lusta á, samt eitthvað sem þið vita sérsilega. Karolina, og ég takaði mér að þýða það sem hún sagði þig, eða? Mamma var að sleppa því. Kristína, I just wanted to translate all the good things you said about Karolina, but I think people know enough English that they understood, but I can the key message. Also, okay. I can also say that it's, you know, the project wouldn't be on this stage without her. So she has a force and enthusiastic. Yeah. So. But you too, you too. I'm sorry. You too. So that's great. I have a lot of fun working out that project, and yeah, I'm pretty sure we will get the money.